Oh. Abaiku tabai. Da. Gaसैबो आंनिखौबो नुनाय बायदि दायो बिरनायखौबो नुनाय बायदि खेबनानै थिखांबा सायाव नैखि खारदो नोङो गोजाननिफ्राय थाबनो खारनांगोन आउट ओरै लानो Awas, saya istana. Udah tang. Ang kamera hurgan nung. Istana. Ini sampai ni ulang tu. Jangan apa. Harus sampai. Harus dari sim. Dari sakit apa? Tapi Terima kasih.